jorn de Pasca. Crestian o non, que'n chau. Es terrible de se dire qu'es belèu lo promier còp despièi de siècles, despièi totjorn belèu, que li glèisas son barradas, o, se non barradas, au mens vuejas, lo jorn de Pasca, e parier lo Dijòus Sant e lo Divendres Sant. Coma disiá l'autre, de qué lo coronavirus es-ti lo nom? De qué nos ditz aquest afaire de 2000 ans d'una civilizacion que despièi 50 ans, lo fau ben dire, la vesiam partir en dolia? Çò que ni li guèrras ni lis autri contagions, pèsta, colerà, avián pas reüssit de faire en de temps monte, pasmens, sciéncia e tecnica èran pas autant a son pontificat que vuei, nòstra generacion lo vei e lo fai. E maugrat lis alleluias dis optimistas a tota fòrça que vòlon veire quauquaren de positiu dins la ceremonia que s'es facha dins Nòstra Dama de París lo Divendres Sant, davant un pichon vintenau de gents, maugrat l'admiracion possibla davant li bèus tèxtes que i son estats dits, Péguy, Jammes, Marie-Noëlle, davant lo violon de Renaud Capuçon qu'acompanhava la votz de Judith Chemla cantant l'Ave Maria de Schubert, i a plaça quand même, me dise, per un planh de desolacion e de pietat davans aquela catedrala nafrada encara mai, me sembla, per lo vuege de sa grand nau que per lo fiòc que l'esvalabrèt a mitat i a totara un an. E coma voler alòr que remonte pas a la memòria quauqui tròç d'un tèxte de Mistral, d'un Mistral poèta, segur, mai encara mai d'un Mistral moralista e pensaire per nòste temps autant e belèu mai que per lo sieu. Senhor, nos gibles coma un vuege e rompes vuei tot nòste orguelh, e i a pus res que nos envege, nautri qu'aièr fasiam li fièrs. Senhor, di lèis e drechs antics aviam quitat l'austeritat, vertut, costuma domestica aviam delit e demolit. Senhor, avèm, laissant arrèire ti sacraments e mandaments, avèm, brutau, pus vougut creire qu'a l'interès e qu'au progrès. E lo terrible, me pense, es que siam belèu pus capables, e ieu pas mai que lis autres, de dire de bòn vuei aquela estròfa un pauc adobada d'aqueu meme poèma qu'es escrincelada sus la lausa di mòrts de la guèrra que se tròba dins la glèisa de Malhana, a costat de l'autar de Sant Ròc. Senhor, au nom de la pauria, au nom di fòrts, au nom di mòrts qu'auràn perit per la patria, per son dever e per sa fe, perdona-nos nòstis ofensas, manda aiçabàs un rai de patz. E coma pas pensar alòr a un autre poèta provençau, Mas Felipe Delavouët, que celebrèm aquest an lo centenari de sa naissença, e qu'escriviá vèrs la fin dis annadas 60, parlant de la civilizacion di chivaus qu'èra en trin de s'esvalir: D'autri temps son venguts, lo dau chivau es clau. De qu'ei que ven de se clavar en aquesta estranja Pasca de l'an 2020?